On va poster la vidéo à YouTube. Là, ils sauront que nous sommes sérieux. D'où Jésus, j'aimerais vraiment que tu fasses en sorte que j'ai un vélo VTT et le casque. Aïe, c'est quelle prière ça? D'où Jésus, j'aimerais vraiment que tu m'offres un vélo VTT et le casque pour faire le sport et le cross. D'où Jésus, tu as 3 jours pour m'envoyer un vélo tout neuf. Sinon j'ai égorgé la Vierge Marie, je la viole. C'est bon gars, on est arrivé. C'est bon du SARS. On va faire simple. Voilà, les deux là avec les gros seins, vous passez de l'autre côté. Vous là avec les grosses fesses, vous venez par ici. Espèce de tiers. Quoi? Espèce de tiers. C'est ce que tu dis, tu vas servir d'exemple. Allez, attrape ses mains. Tire là. On va t'écraser avec la benne. On va t'écraser. Arrêtez ça. Ça c'est pas grave. Attention patron. Allez patron. Sors, mets-toi à genoux. Pardon patron. Sors de mon camion, mets-toi à genoux. Pardon patron. Tu sais combien coûte un otage? 1 milliard patron. Tu peux me donner 1 milliard? Hey! Coutou dama. Ça va petit? Naam. Allez, lève-toi. Mets-toi debout. Laisse mon cantine. Laisse mon cantine. Y'a quoi avec toi petit? T'es malade? Tu veux pirater mon otage. C'est pas vrai. Viens ce petit. Laisse-moi tranquille. Laisse-moi tranquille. Donne ça. Laisse-moi tranquille. Ça c'est grave. Malédicté. Tu connais pas sur les autres. Ah vraiment tu connais plus petit. Kay patron, c'est très grave. Le gars il est venu avec l'armement. Il veut fuir. Allah warlay.
Une moto. Oui! Le tas à payer.